Lawv twb pom tas na. Tsis tsev xwb, xav mus koj tsaus ntuj mas tuaj xwb mog. Neb tuaj no, tsis tso quav neb tuaj thiab. Lawv twb tuaj koj tsis txaj muag los. Tav tas tuaj muab ntxhais thawj. Tav tas, lawv nyob no xwb. Tsis muaj neeg tuaj thaj no, tsis muaj neeg tuaj. Tsis tau muaj neeg tuaj na. Me cas na, koj tsis paub tias ib pliag muaj neeg tuaj los puas tas lawv twb pom tas na. Yog lawv rov tuaj. Tsis pliag lawv rov tuaj no. No le, pliag lawv tuaj ne. Pliag lawv tuaj na. Koj tsis pom puas tas lawv twb pom tas los tsaus ntuj na. Koj yuav mus tsev tsaus ntuj le. Neb tuaj tsis koj kuv tej chaw no. Neb lam tuaj tsis tej no lawm, tej no kuv tej av na. Kuv tej av tej no, no ces cov ntoo no kuj coob pob los as. Tau muab neb npua kho kuv. Cov tom no, tuaj ua si tag hnub kuv tej ntoo no ne, tom tej ntoo no nkhaus tag ua yeej yag tsis taus li na. Tej ncauj no mas hlav tsis tau, npleev du dais xwb tej no na. Lwm zaus ces tuaj caw ib leeg koob mus cog no kom pom thiab seb muaj tsawg leej os. Mas mas. Xyov kaj cas na, lawv twb pom tas na. Tsis mus tsev xwb, xav mus koj tsaus ntuj mas. Nyob zoo na, hnub no peb tuaj ua movie tas laus thiab. Yog li ntawd kuv thov noog ib tug npe zus yom. Thiab tsis tas ntawd hnub no peb tuaj ib lub neem no ces luv luv xwb thiab tsis yuav tsaus ntuj peb so tso. Tag kis peb mam thaij dua lawm. Yog li ntawd tag kis mam thaij toj phaj yuav toj ntawm no mus rau qhov tias yuav tsaus ntuj thiab ces tsam peb thaij tsis yeej lawm. Yog li ntawd thov noog ib tug hluas nkauj no npe ua ntej soj, tus tom no ua ntej, koj hu cas? Dab tsi ne, puas muaj fev ne? Thiab tsam kuv cov phooj ywg lawv nyiam nyiam koj thiab lawv tau nrog koj tham lub sij hawm thaum nyob COVID no tsis tau dhau thiab tau nrog koj tham thiab. Kaj Siab Yaj yom. Nyob coob tus tab sis yog pom cov phooj ywg tuaj add los yog tuaj thov phooj ywg thov txais na. Thiab thov uas nim no nquag nquag saib cov niag phooj ywg tshiab tshiab thiab mus txais lawv thiab na. Leej twg muaj siab tiag las tuaj Las Kaum na, nkauj Hmoob Las Kaum. Ntawd ib tug hluas nkauj Hmoob Las Kaum ntev lawm sawv daws tsis tau pom, mam los sab dees na kom sawv daws pom na. Ib tug hluas nkauj zoo nkauj thiab ntxim hlub tiag tiag, tsis yog lam dag na. Los rau tus kwv no ne, koj hu cas? Kuv hu Tsab Xeem Hawj no. Nyuam qhuav teeb tau ib tug YouTube tshiab thiab ces nej pom thiab nej saib los nej pab kaum like kaum share thiab no, pab subscribe kuv na. Ces tus twg muaj siab no nej ua nais rau nej saib no yom. Ces kuv tus YouTube nyuam qhuav teeb tau tsis ntev, tau ib thiv ob thiv no xwb. Nej nyuam qhuav tiv tam tsawg tsawg xwb. Nej pab saib los nej pab tiv tam kuv thiab. Ua Npawg Tooj tiam sis kuv npe hu Lem no na. Ces ua tsis tshua khw thiab ua tsis tshua qhav no nej saib los nej pab tiv tam thiab no, pab saib no, pab share thiab phooj ywg. Txhob xav tsi yom, peb ua tas laus xwb yom. Tseem ua tus lem hle nplaig tsawv los txhob xav cas. Ntawd yog ntawd los rau tus puas tau qaug no hu cas thiab? Hu tias puas tau qaug, tsis tau qaug. Mus npaj hawj. Npaj hawj no yom. Zoo siab ntau. Tsis hais los nej yeej paub lawm. Tsis hais los nej paub lawm, niag kub kub niag laus laus lawm. Qhia rau cov nyuam qhuav yug tshiab lawv tsis paub thiab. Qhia rau nej cov nyuam qhuav muaj nyob tsis tau ntau 18 xyoo na. Kuv muaj co movie tawm tshiab no thiab, nej ho tuaj pab tiv tam peb peb leeg plaub leeg ntawm no na. Xws li thaum ua tsaug ntau rau tus muam Kaj Siab thiab ua tsaug ntau rau tus tij laug Kuab Lis thiab ua tsaug ntau rau kuv ob tug phooj ywg no thiab. Es kuv muaj lus siab ntau na, thov ua tsaug rau nej cov koom siab tuaj saib peb cov movie uas tsis tas laus thiab tas laus thiab na. Vim rau qhov tias ob hnub no hlwb tiv tas khaws los nas loj dhau lawm, dab tsov hlob ces tsis paub ua nas li lawm. Ces ua dog ua dig los thov nej zam lub txim, vim rau qhov tias ob hnub no tsis keej ua movie li lawm. Tswv yim tas yom. Cas tswv yim tas lawm. Ces nej ho ntsib rau tus tshiab seb nws yuav pab tau nej li cas thiab. Ua tsaug ntau nej lub sij hawm uas nej yim coj los saib peb cov movie ua dog dig. Ua tsaug thiab. Tus kwv no tso dawb thiab, tus kwv plaub ntev no hu cas no? Nyob zoo, ntawm no kuv lub npe tiag mas hu ua, kuv hu ua Koob no. Koob, Koob Xeem Hawj. Kuv tsis paub ua ib qho tsi na, ua lem los ua tsis tau ces caum npawg Hawj lawm xwb. Ces kuv nyuam qhuav tawm, lawv muab lev cov lev ntawd. Pab txhawb tub ntsuag Tshav Noom na, kuv tus YouTube, ho kuv tus Facebook hu ua Swb Txhua Yam Ntawm Koj na. Npaj siab saib peb yuav xyaum ua neeg mus thiab peb ua puas tau li luag lwm tus yom. Peb ua puas tau ib yam lawv. Txawm tias peb ua qhov twg tsis zoo saib los thov nej ho pab qhia thiab, pab qhia pab sau ntawv tuaj qhia peb thiaj paub ua thiab. Ua tsis zoo saib los pab saib thiab yom. Peb thiaj paub ua kom zoo yam li luag lwm tus, luag lwm pab lwm pawg na. Ces muaj lus ua tsaug ntau li no xwb. Ntawd. Saib peb no ces tsuas kom noj qab nyob zoo tom ntej xwb. Ntawd. Ib dua.